Alangkhat a Thangboi, Lhingboi gelnan, jan imu thei louvin hinkho amangin. Hijeh chun jan khang laiyin a diary le pen ladoh in, ngailutna le lungsetna letter masapen Lhingboi a din hitin ajih tan ahi. My dear Lhingboi, tahsa dama na um ding ka kinem in ahi. Lhingboi, nang ngainan, jan khosot, phaimit sengmol hinkho ka mangin, khongbainu toh jan ha kitet ka bang jeng tan ahi. Khongbainun alamtol a jaila oiyin, ken jalna khun chunga ngaiyin, khongbainu toh hinkho ka mangin ahi. Lhingboi, i kimuto ni masat pen ni a pat a lungset ka hin chan ahitan. Hiche ka lungsetna chu tujan a hi khongbainu toh thimthu ka hin lel a, ka hin jih doh ahi, lungset in nei na sanpeh. Lhingboi, hiche ka letter hi na mu teng ahile lungset tah a reply nei hin bol din ka hung tauve. Na hin ngailu jing, nau Thangboi. Tin letter ajih in post box a aga heng tan ahi. Nikhat hona Lhingboi in twi achap jing laiyin postman pan akouvin letter khat ape tan ahi. Lhingboi in letter chu koiya ahita de o, tin hong ngam louvin achoi den tan ahi. Phat chomkhat jouvin U Thangboi a ana hile o, ti kinepna pumin letter chu ahong tan ahi. Letter chu ahongin asim tan ahile, Thangboi a ana hi phat in, Lhingboi akipah lheh jeng tan ahi. Hijeh chun ama jong khongai sot louvin, insunga kon che le pen agaladoh in, Thangboi letter reply bolna din hitin ajih tan ahi. U Thang, dama na um ding ka kinem in, kei jong Pathen jal in ka dam pet ahi nai. U Thang, kei tabang mi chaga mi genthei, lungset nei chan ka kipah e ti kalval sei ding ka hepon ahi. Ahin ka dinmun ka gel ji teng ahile kisonlel nan ka dim jin ahi. Hijeng jongle lungset thimthu na hin lel, lengvai in ka sang tai ti ka hin hetsah ahi. Mi genthei na nao Lhingboi, tin lekha ajih in post box a aga heng tan ahi.